بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Халкъалъул БетӀергьан Аллагьасе рецц буго. الرحمن الرحيم. Дуниялалда лъикӀасдаги квешасдаги гурхӀулев, ахираталда муъминасда гурони гурхӀуларев. مالك يوم الدين. Къиямасеб къоялъул ханлъун жив вугев. إياك نعبد وإياك نستعين. Дуе буго, Аллагь, нижеца лагълъи гьабулеб ва дудасанги буго квербакъи тӀалаб гьабулеб. اهدنا الصراط المستقيم. Дуца ниж битӀараб нухде тӀуритӀе, Аллагь. صراط الذين أنعمت عليهم. Дуца жодее нигӀмат кьурал гӀадамазул нухде. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Жодеда ццин бахъарабги гурел ва жал къосаралги гурел.